Acabamos de grabar la escena más épica de nuestras vidas. Y es que esta hermosa nutria nos permitió grabarla mientras se comía a un enorme pez, mostrándonos sus grandes colmillos y regalándonos la mejor escena que hemos grabado hasta el momento. Y es que la verdad, para nadie es un secreto que la nutria es uno de los animales más icónicos que existen en la naturaleza. Por eso para nosotros grabar este momento fue completamente un sueño. Por otra parte, recuerda que tener estos animales es completamente ilegal. Sin más que decir, te dejo con esta preciosa escena de sus grandes colmillos.